attention.
接着。
advantage. Advantage. Isete muchitari, damaso muchitari, sigulina, haza ufuna. Moyo, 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 diwo bereka. Haza ufuna. Abonera madera osiyana mwambo mene ukuchitika pano ndiye mwina muda kwakuti tilankhula pang'ono koma mwina inuyo simmamva nawo ndi nkhani kuti tilandire anzathu ndiye musachite kudabwa kwenikweni. Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera kanema wanzati. Tathokoza kwambiri kulikonse kumene muli. Lero ndi tsiku la namba 4 limene msonkhano wa Seventh Day Adventist umene akutchula kuti South East Malawi Conference umene ukuchitikira mboma la Palombe. Kulikonse kumene mukuonera kanema, ena muli pa Facebook, enanso mukuonera madera osiyana-siyana, timati tikulandireni kuti mwambo umene tsiku la lero pokha tsiku la namba 4
pali zinthu zochitika zambiri zimene zikhale zochitika tsiku la lero. Chinthu choyamba nchonena kuti kumakhala chiphunzitso chosiyanasiyana. Dzulo kunali Pastor Nsuka, ndipo tsiku la lero kuli Dr. Ernest Kaonga omwe akumanena komanso kuphunzitsa zinthu zosiyanasiyana. Amene munaonera dzana komanso dzulo pali nkhani zina zimene kumuumba munthu kuti kodi tingachite bwanji kuti tilemere komanso pangachitike zotani kuti mwina zinthu zina zizikhala ngati kuti zikutithandizira kwambiri mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndiye tikupempheni kuti inuyo mukhale pomwepo. So tsiku la leronso amene akhale akulalikira kapena amene akhale akuthandizanso mu chiphunzitso ndi Dr. Ernest Kaonga amene ndithu abwerenso pano kutithandiza zina ndi zina. Ku Phalombe mwambo umene ukuchitika pa Phalombe penipeni kwa amene mukudziwa kuja kumene kuli pamene pali Phalombe Post Office, pamenepo mpamene kabwalo kamene kaja mpamene pakuchitika mwambo umenewu, mwambo umene South East Malawi conference ya mpingo wa 7th day akhale ndithu ali pa malo pano. Nyengo ndi yabwino kwambiri, kulibe mphepo, kulibe mvula, koma titi china chilichonse chikhale ndithu chikutero. Mwamva anzathu a The Blessed akuimba pano, komanso Spiwe Nkhwazi anabweranso nkuimba pano, ndi zimene zikhalira kuno. Nde mwina posafuna kuteseni nthawi tipereke kwa anzathu amene akhale akuyendetsa mwambo umenewu pano, koma tipemphe kuti kulikonse kumene mukuonera mukhale pomwepo, zambiri zikhale zikuphunzitsidwa pano, komanso inu mungathe kupindulapo mu zinthu zosiyanasiyana. Tipemphe ndithu kuti musachoke pamenepo. Ine dzina langa ndi Fungai Chiwaya, tikhala limodzi mpaka ku mapeto. Zikomo kwambiri. Tipereka kwa amene akuyendetsa mwambo umene kuti akabwera pano mwambo uyambe. Takhani pomwepo. Tithokoze kwambiri chifukwa cha anzathu amene muli kutionera pa Mzati TV komanso pa Angaliba TV, osayiwala pa Facebook page ya Back to God. Ino ni nthawi imene tifuna tiyambe msonkhano wathu umene takhala tikudikirira. Tifuna tilandire ma centers nonse amene mwakhala pamenepopo kuti muonere kuti kodi leronso kuchitika zotani. Mmene tanenera mucha kuti siku la lero amene akuima ndi Dr. Ernest Kaonga ndi amene tikhale nawo mu tsiku la lero. Pa chifukwa chimenechi tiyime kuti tiyambe nyimbo yathu ija. Tanda undisate atelo Yesu yo, ndinataya moyo wanga kupulumutsa we, senza tanda undisate atelo Yesu yo, ndinataya moyo wake kupulumutsa we, ndizanzatilaye ineyo ndizanzatilaye, mpulumutsi wondikonda ndizanzatilaye, ndizanzatilaye ineyo ndizanzatilaye, mpulumutsi wondikonda ndizanzatilaye, ana ana ndisedeza
fupi ndi iyeyo, ndipo ndisankha yekhayo, ndizamtsatiraye, ana ndisendeza ine, fupi ndi iyeyo, ndipo ndisankha yekhayo, ndizamtsatiraye, ndizamtsatiraye, ineyo ndizamtsatiraye, mpulumutsi wondikonda, ndizamtsatiraye, ndizamtsatiraye, ineyo ndizamtsatiraye, mpulumutsi wondikonda, ndizamtsatiraye. Moyo tipeleka kwa Kristu konda, iye ndiye mfumu yanga, ndizamtsatiraye, mtima moyo ndipeleka kwa Kristu konda, iye ndiye mfumu yanga, ndizamtsatiraye, ndizamtsatiraye, ineyo ndizamtsatiraye, mpulumutsi wondikonda, ndizamtsatiraye, ndizamtsatiraye, ineyo ndizamtsatiraye, mpulumutsi wondikonda, ndizamtsatiraye, mpulumutsi wondikonda, ndizamtsatiraye, mpulumutsi wondikonda, ndizamtsatiraye. God is good, and all the times. Mulungu ndi wabwino, ndipo nthawi zonse. Ndifuna ndikulandireni ana Mulungu kulikonse kumene mukundionera, kuyambira panopa pa Migowi kupita ku Nkhulambe uko ndikukulandirani, kupita ku Kachere uko ndikukulandirani, komanso ku Misewu 4 Palombe, komanso dziko lonse lapansi, chifukwa msonkhano amayi ndi amambo ukuonedwa dziko lonse. Osayiwala tiliso ndi magulu enanso amene akutionera kudowa uko, ku Maranatha Boys nakonso akutionera.
ku Blantyre Matindi boys, Maranatha boys ikutioneranso moni kumeneko. Moni. Osaiwala Maranatha girls kulilongwe na yonso ikutionera asonkhananso kumeneko anthu ochuluka. Anthu ena kuma asonkhananso ku Maranatha girls ku Blantyre kumachinjiri. Sonkhano uno ndi nsonkhano waukulu kwambiri. Dziko lonse lapansi ena akutionera ma platform, ma Facebook akutionera nsonkhano uno. Ana Mulungu Yehova wakonza nsonkhano uno ndi cholinga. Haleluya. Mutu umene ndasankha lero, mitu imene tikubwera naye pamuzi pano ndiosiyana ndi nthawi zonse. Ena amaganiza kuti akulu awa basa zingolalikira za sabata apa. Za sabata ai za sabata timalalikiranso, timaphunzisanso bwino, koma Bible timalalikira Bible lonse. Haleluya. Bible kumalilalikira Bible lonse, osamasankha mbali. Wina naye ankula mawu anati Bible muzingolalikira chipangano cha tsopano basi. Nditamva chonchi ndinadziwa kuti mkuluyu Bible saliziwa. Chifukwa Yesu asanabadwe kuchatali kale ku chipangano cha kale. Chifukwa pamene Yehova malenga dziko lapansi analipo Yesu analipo kale. Mmene Yesu anabwera pa dziko lapansi, mmene Yesu amalalikira amagwiritsa ntchito Bible limene amagwiritsa ntchito Yesu Kristu linali la chipangano cha kale. Hallelujah. So Bible ni Bible lonse basi. Tena kulalikira utenga wina uliwonse. Mutu umene nditi ndilalikire lero pano ndaucha kukhala. Tingagonjese bwanji mayesero achimo la kugonana. Tingagonjese bwanji mayesero achimo la kugonana. Hallelujah. Tipempere. Mulungu wanthu wokonda wokhala kumwamba, tufuna tikuthokozeni kwambiri madzulo ano chifukwa ndinu Mulungu wabwino. Madzulo ano Yesu Kristu mufuna mutiyankhule chinthu ichi chimene ambiri timagonja nacho, timalephera. Ena tafika po zitaya ponena kuti basi sindikakwanise. Yesu Kristu madzulo ano mufuna muyankhule nafe. Mufuna migowi apulumuke, mufuna nkhulambe apulumuke, mufuna Malawi apulumuke, mufuna chemwali uyo apulumuke. Zikomo Yesu Kristu chifukwa mulipo mpano. Ili ndi pempho lathu mwa Yesu Kristu pemphera. Amen. Tingapange bwanji kuti tigonjese chimo la kugonana. Amayi abambo, kunja kuno kunakhala anthu amphamvu, kunakhala anthu ozindikira monga achina Solomon anatengedwa kuti ni munthu wanzeru kwambiri. Anatengedwa kuti nali munthu amene anapasitwa nzeru ndi Yehova wakumwamba. Solomon anachita zonse bwinobwino, koma ngati pali tchimo limene linamugwetsa Solomon linali tchimo la kugonana. Amayi abambo, kunali mfumu ya mphamvu Davide anali mfumu yoopsa kwambiri. Anamenya nkhondo Davide, nagonjesa Goliath Davide. Anthu naziwa kuti apa pali chimunthu cha mphamvu kwambiri. Koma ngati pali tchimo limodzi limene Davide anagwana linali tchimo la kugonana. Amayi abambo, ndikufuna ndikuwuzeni, kunali Abrahamu anatengedwa kukhala tate wa chikhulupiriro. Koma tsiku lina Abrahamu anapezeka kuti wakwatira
wa ntchito wachi. Ata Mulungu kuli anthu amphamvu, anthu otchuka ambiri agwa chifukwa cha tchimo la kugonana. Anthu ambiri ena ali m'manda chifukwa cha nkhani ya kugonana. Anthu ena atenga matenda osiyanasiyana. Anthu ena akuvutika miyoyo yawo siku yenda bwino. Laptop yanga itabwera apa please. Laptop yanga ibwere apa. Anthu ena akuvutika kusauka chifukwa nkhani ya kugonana. Nthawi yoti azipanga za maphunziro anayamba nkhani za kugonana. Naziyamba nthawi yake isanakwane. Anthu ambiri ali m'mavuto matemberero. Satana akubweresa masoka ambiri chifukwa cha nkhani ya kugonana. Anthu ena ali m'mavuto akulephera kukhala ndi ana m'mabanja, akulephera kukhala ndi ana m'mabanja chifukwa anayamba nsanga za kugonana. Pene amazafika sobala kuti ali m'banja amakhala kuti aziwonongeka, matenda awonongeka, sagakhale ndi ana. Tchimo la kugonana tingaligonjesa bwanji? Tchimo la kugonana amayi ndi abambo kugonjesa mayeso a Satana a tchimo la kugonana. Pastor Nsuka zulo anayankhula za anthu amene akufuna kubatizidwa kuti la Sabata tikamasekera tikhala ndi ubatizo umene ukhala ubatizo wa wina aliyense amene akufuna kumlandira Yehova ndi kukhululukidwa machimo ake. Gulu lina la anthu limene Yehova akuyitana ndi anthu amene akuzidwa ndi uchimo wakugonana. Haleluya. Poyambirira amayi ndi abambo ndifuna ndiyankhule kuti tonse amayi, abambo, amuna, akazi, tonsefe matupi mwathu mmene Yehova anatilengera tili ndi chilakolako cha kugonana. Tonse inu mwakhalapo Yehova anakulengani ndi chilakolako cha kugonana. Achimwene chalapa chilakolako cha kugonana. Abusa ali ndi chilakolako cha kugonana. Aliyense tili ndi mphamvu ya chilakolako cha kugonana. Koma ngati sitisamala chilakolako chimenecho chikhoza kutitengera kumanda. Chifukwa inde tonse kuyamba pachilengedwe mmene Yehova malenga dziko lapansi, tonse tinalengedwa matupi mwathu ndi mawaya ndi mphamvu ya chilakolako cha kugonana. Ndiyo munthu umeneyo. Ata Mulungu andisana pange chilakolako chimenechi mwa munthu wekhayi. Chili mu ng'ombe, mu mbuzi, nyerere, chilichonse cha moyo chimakhala ndi chilakolako cha kugonana. Koma pakufunika kuti mwana wa Mulungu akasiyane ndi mbuzi, mwana wa Mulungu akasiyane ndi ng'ombe. Mwana wa Mulungu aina kukakhala ndi umunthu ndi nzeru kuti akapange control, akagonjese chilakolako chimenechi. Osati chilakolakocho chikugonjese iweyo, koma iweyo uchigonjese. Ndipo sungachigonjese mwawekha, mpofunika kuti mphamvu yakumwamba ilowererepo. Ndithu muli mphamvu ngati mphamvu ya magesi. Tonse matupi mwathu muli ngati mphamvu ngati ya magesi. Ndiye wina anati ngakhale abusa nawonso ali nacho chilakolako cha kugonana. Wina anati ngakhale mabona ake nawonso ali nayo chilakolako cha kugonana. Wina anati ngakhale alaliki nawonso ali nacho chilakolako cha kugonana. Tonse tili ndi chilakolako cha kugonana. Koma mphamvu imeneyi ndiyo ufuna kuti ikhale controlled, kuti mwana wa Mulungu aziziwika kuti uyu ndi mwana wa Mulungu, uyu ndi mwana wa Yesu uyu. Ndithu pakufunika mphamvu imene ikaphwese chilakolako chimenecho. Ndiyeno ndipereka mfundo pano kuti tipange bwanji, chifukwa ena talapapo tchimo la kugonana koma timapezeka tikabwerera
timakapezekanso tikubwereranso ku tchimo lomwelo. Alo, hallelujah. Yes, timakapezekanso tikubwerera ku tchimo lomwelo. Ndiye ndifuna ndipereke mfundo pano. Sindikufuna tichoke pano Yehova azatilange mlandu kuti munabisa kanthu kuphalombe. Aish. Ndifuna ndipereke mfundo zimene zikufunika zisatidwe amayi ndi abambo kuti tikagonjese tchimo la kugonana. Nditu mfundo number 1. Komanso ndisanayambe kuyankhula mfundo number 1, tiziwe kuti palibe ubwino wa kuchoka munthu m'banja mwake ndi kupita kukagona ndi munthu wina. Umangokazitingira masoka ndi mavuto. Palibe ubwino wina uliwonse umene anthu umapezeka kuchoka m'banja mwako. Umangobweresa mavuto m'banja mwako. Amayenda mambo anthu ambiri ena sali pa banja chifukwa nkhani za chiwerewere. Ana akuzunzika, ana ena akulephera kuphunzira bwinobwino chifukwa chani mabanja anatha. Nkhani yake nkhani za kugonana. Amayenda mambo ndi tchimo limene lavuta kwambiri. Azimayi ena alibe mtendere m'mabanja mwawo chifukwa chani nkhani za kugonana. Abambo apeza kankasi kena pena pachi. Palibe ubwino wina uliwonse umene munthu umakupeza kuchoka m'banja mwako kukapeza mkazi wina. Komanso tikamati nkhani za kugonana zimagawidwa pa mitundu iwiri. Number 1 ndi kuchoka munthu wotali m'banja mwake kupita kumakagona ndi mkazi wina kapena mwamuna wina uli ndi mwamuna wako, limeneyo ndi tchimo la kugonana. Number 2, tchimo lina la kugonana ndi tchimo limene limachitika pakati pa mnyamata ndi mnyamata amene sanakwatirane. Ndi tchimo chifukwa Yehova amalesa. Amayi ndi abambo, tiye tione fundo zimene zikufunika tipange tisatire. Chifukwa ena tayesesa kuti tichoke mu tchimo limeneli koma tikukanika. Fundo number 1 zimene tipange pachizungu amati maintain social distance. Tizikhala anthu vetili ndi mphamvu yaliyense ya magesi. Ani tili mphamvu ya chilakolako chakugonana aliyense. Ndi kuti tipewe point number 1 Migowi. Point number 1 Malawi. Ndi yakuti tizipewa kukhala pamozi muphatikizana. Munthu si mkazi wako koma kukhala ayayi nanga sitose ndiva AY na sitose ndiva challenge. Aya pazikhala social distance. Social distance ndikutanthauza kuti pazikhala kantunda kampata amayi akhalapo ulemu wawo, abambo ulemu wawo. Ngati sitikhala ndi social distance ndithu ndifuna ndikuseni pakhala kuyesedwa tigwa mu tchimo la kugonana. Number 1, social distance. Pakhale pazikhala ndithu chichinga ndithu. Pakhale ndithu kusiyana. Tizipewe zinthu zinazi tikhale nazo kutali. Tikaona kuti awa amayi awa atisokonezawo ndi bwino kukhala kutali nawo. Social distance. Point number 1. Funa tamange chifukwa cha nthawi. Ndi masiku ano kulizo za mahagi. Anyamata ndi asikana akakumana amakonda atuzili mfasho. Ndi akakumana, hi, upeza anyamata ndi asikana tengati mabeli tawo kuzamugunda nyamata ndi kuzakakiza. Hallelujah. Satana atu ndiwoipa. Hallelujah. Tambulungu. Satana ndiwoipa. Akuti zili mfasho zimenezo. Ndi anyamata ndi asikana mazikonda zimenezo akakumana ati moni wawo mene. Ndi akumenyera mtima bere dija. Akumenya.
anthu a Mulungu, zimenezo ndi nzeru zochokera kwa Satana. Satana akufuna ife tigwe m'mayesero akugonana. Mwana wa Mulungu, zimenezo asamapange nawo. Haleluya. Kwa zungu kwa mapanga, kwa zungu kanzatha mapanga, koma amene ali ndi mtima wa chiwerewere umona akahaga chonchi anzake amango haga azungu amango hello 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 hello, koma umpeza wina akahaga wagwiriratu pompo. Haleluya. Ana Mulungu ife tukufuna ngati sitikufuna tigwe m'mayesero achimo la kugonana, zimenezo ayi sikana zipase ulemu wako. Haleluya. Nyamata zipase ulemu wako. Kendi tamange chifukwa cha nthawi. Kaya muli pa chibwenzi, social distance is a club. Osati pati pa chibwenzi basi kumakhala pafupi kakisi kumakisana. Ai mukati muli pa chibwenzi osadusa line. Osadusa line. Pazikhala social distance. Pazikhala kampata. Osadusa line. Zimenezo tukina kuzona bwino. Kaya machalichi anthu ambiri ayesedwa chifukwa cha maprofeti. Maprofeti akutabwerani. Ndikwire pamenepo. Pamene mabereko ndikagwira ine. Nditu mwana abadwa ndikagwira ine mabereko. Anthu a Mulungu, social distance. Anthu ambiri apezeka kugona ndi maprofeti. Anthu ambiri apezeka kugona ndi ama evangelist ndi azibusa chifukwa chodusa muyeso. Ngati munthu si mwamuna wako asakukhuze, asakugwiregwire. Ena ndi amalola kuti ati chifukwa ulibe mwana ndipempherere. Ndi amagwira ngakhale pa capital city pacha. Kuma ati kumapemphera akugwira pa capital city. Akugwira pa capital city. Anthu a Mulungu, zimenezo machenjerero a Satana. Haleluya. Tisamalole zimenezo. Yes. Anthu a Mulungu, point number 2. Point number 1, pazikhala kampata osamapatikizana ngati simnalowe mbanja. Ngati abusa sana pempherere kuti sapano ndiwe mwamuna ni mkazi. Kapena mkise mkazi, abusa azanena ukhoza kumkisa mkazi wako basi sobana. Fikira nthawi imeneyo osamalolera kugwirana. Osamalolera kukhuzana. Point number 2. Point number 2 ikuti taonesesa kuti uli pamalo oyenera, komanso nthawi yoyenera, komanso position. Uli pati. Muli kuseri. Ena tili pano chonchi kuti ena ali kuseriko. Ena atu akudabizira kuti apita kumapemphero koma ali kuti kuseri. Anthu ena otembereredwa kuterekwa anama kunyumbako tikupita kumapemphero koma ndikunena choncho ali kuseriko. Anthu otembereredwa. Amainda bambo taonesesani muli pamalo oyenera. Manthawi ya mapemphero ngatiti ndichopya amainda bambo. Nthawi imeneyo kuyena kuti usichita chinthu chabwino kupezeka kuti kupanga chinthu cholakwika ndichopya. Taonesesa kuti mucheze nthawi ya masana ngati ali boyfriend wako, ngati ali girlfriend wako. Chezani nthawi ya masana. Chezani pabwinobwino. Nthawi izuwa likulowa mdima kuchoka kugwa. Tiyendani bwino. Tionana mawa. Yehova akudalisana. Right position, right place. Komanso nthawi. Kumayona nthawi. Satana satichenjerere tikhale ifeyo anthu ochenjera. Point number 3. Kuti tipewe mchitidwe wakugonana. Pay 1. Point number 3 ndikuti pay 1 zoyankhula za uhulehule. Mupewe mayankhulidwe au hulehule. Haleluya. Anthu ena amayamba amakuyamba. Ndinamuna inu.
amuna ino. Pewani mayankhulidwe auhulehule. Haleluya. Pewani nde ena amuna awera Iwe mamuna wako sana mamuna wako choka pata 1 wiki. Mamuna wako choka. Ndiye akachoka. Pewani mayankhulidwe auhulehule. Haleluya. Pewani ndizikukhuza chani we usukazi ndiye akazi ena peza akuthyolera akazi ndi machekani ndi ndekani. ewe pewani mayankhulidwe auhulehule. Haleluya. Pewa ngati mufuna mpewe machimo akugonana. Ena amaonjeza atu azima ena ndi amachita kubwera kusa iwo wakhala kusachita kukugunda ni mabere ino ndina amuna ino akuti akugwese Adani hamuna ino na hamuna ino. ata mulungu zimenezo tizipewe. Tikazipewa zimenezozo muchitidwe wokugonana sukhala pakati pathu. Tipewe muchitidwe wokugonana. Point number 4 chifukwa cha nthawi tamanga kwambiri. Point number 4 tipange manage tionesese kuti timangokhala pe. Ena makonda akhala paokha pe. Iwe bwanji iwe Ai basi. Ai basi. Ai basi. aish tipewe kukhala opanda chotipanga bize. Tionesese nthawi zonse tikhale ndi china chake chotipanga bize. Tione china chake chotipanga bize. Mchizungu anani na mawu anati keep yourself occupied. Ukhale wabize. Chifukwa chani ndi anati idolize a devil's workshop. Hello ana mulungu. Kungokhala idolize, kungokhala opanda chochita. Iwe umasanduka malo amene Satana mutu mwakomo amapeza mogwira ntchito. Koma uzipanga weka bize ukupanga ichi mukuli anzako okutani umapezeka kuti Satana iweyo sakuziyandikira. Chifukwa koma kuchoka paja kukathyola nkhuni kugwesa kukalima kenako kupita kuchalichi kupita kukaimba kwaya kupita pala sabata kuchalichi dhani kumangokhala ukamangokhala ukukonzesa malo oti Satana asagwire mu ntchito yake. Ata mulungu idolize is devil's workshop. Malo iweyo ngati sukukhala busy wanu usauka. Ngati sukukhala busy usauka. Number 2, Satana akugwisa ntchito. Uyamba kuganiza zopita kwa sing'anga ziyani manena siku lichi. Uyamba kumaganiza zokapanga za chiwerewere. Tisakhale opanda chochita. Fundo number 5 imene kufunika kuti ifeyo tisagwe muchitidwe wa chiwerewere. Kuona zimene ukudya. Pali zakudya zina zimene zikakukadya zimayamba kukupangisa kuti mthupi muyambe kumva mamphamvu ija ichuluke. Ena makonda kutafuna zimagondolosi. Zakudya izi zabwino. Zimapasa magazi. Izi zipeza kuti mthupi wewe wamba kuvutika nazo. Tiye tione kuti tikudya chani. Zakudya zimene tikudyaso zimachitisa ena amaja zimisisi zimene zimapezeka kuti zikupangisa kuti thupi lawo lisazigwire bwino weno. Point number 6, fundo number 6 imene ikufunika tisatire kuti tisagwe mu mchitidwe wa chiwerewere. Ndiyakuti tizikhala osamalisa ndi nkhani ya zinthu zimene tikuonera. Kani yavuta kwambiri masiku ano anyamata ndi azikana aphunzira zinthu zonyansa nsanga chifukwa cha mphamvu ya mafoni.
mafoni pakumakhala zinthu zambirimbiri pa foni zonyansa. Ana akumaphunzira uhule pa foni. Ana akumaonerera anthu akugonana pa foni. Nchifukwa yake ana akupezeka kuti ana akusokonekera, ana sakugwirika masiku ano. Chifukwa chani zimene tikuonera. Mphamvu ya zimene umaona oyankhula wina anati umasanduka zimene ukuona. We become by beholding. Timasanduka zimene tikuonazo. Ndiye please ana Mulungu tiyeni tisamanguonera ana tutiyapange control. Makolo ena makonda ni makonda kwa yankhula makolo. Ana akabwera ku holiday ko musapase zimafoni chifukwa zionera zimabrumu pamenepo. Komanso pepani ena ni mabusiness awo koma tiyeni tipewe kumaonesa zinthu zolaula moonesera mafilimu athu zikuononga mtundu wathu zikuononga chikhalidwe chathu. Ana Mulungu anthu akuda afe zimenezo sitimapanga zimenezo. Nchifukwa yake akuyankhula Hosea kuti anazala mphepo, anazala mphepo. Chifukwa chake pamapeto pake anakolola kavuluvulu, anakolola kavuluvulu. Chifukwa chake anthu ambiri asikana ambiri akukolola, akukhala ndi zimimba zopanda abambo. Ana ambiri akulephera kupeza na masikini achuluka. Chifukwa chani? Anazala mphepo. Pamapeto pake anakolola kavuluvulu. Anazala chiteze, anakolola chitezi. Chifukwa chake nchakuti umakolola zimene ukufesa. Chilichonse chimene ukupanga ndi chimene mumafesa. Makolo osamapasa ana adakali asanakhwime zimafoni zoti azionera zima Facebook, azionera zinthu zolaula. Ayi, tasamalani zinthu zimene mukuonera pa TV. Makolo musamangolola ana azingoonera zimene akufuna. Ayi, tiyeni apange control ana asamangoonera zinthu zina zilizonse. Point number 7. Fundo number 7. Fundo number 7 ndikuti tiyeni tisatire mmene Bible limanenera. Point number 7 ndiyakuti satira zimene Bible limanena ngati ufuna kuti iweyo usagwe maisero akugonana. Genesis 39 verse 9 Bible limati nanga bwanji sono ndizachita bwanji chinthu choyipa ichi ndikuchimwira Yehova wakumwamba. Ndizapanga bwanji chinthu choyipa ichi ndikuchimwira Yehova wakumwamba. Ngati ufuna ukathane nalo chimo la chigololo, ukayuze ngati mmene anayuzira nzathu m'Baibulo. Yosefu mkazi wa Potifa atasamba chinzimayi chokongola, chikumuyitana bwera undigone iwe. Azimayi ena ndiopya. Masiku ano m'mataunimu pali azimayi zina za ndrama. Ndizimatenga tiyana tam'masukulu tam'mapole mucha tam'ma college mwina mucha amene akuvutika timamuuza ndizikuchitira chilichonse galimoto iyi uziyendera koma uzindigona. Inu mnyamata uyu Yosefe anakumana nazo chimodzimodzi. Anauzidwa ndi mkazi wa Potifa undigone. Ndakumuuza mwauhulehule ndigone tiwe, ndigone tiwe. Ndeka Yosefe ali mutishani ndizapanga bwanji chinthu chonyansa ichi kwa wina chinthu chikuoneka chabwino. Anthu awiri osiyana, wina akuchiona koma wina pomwepo mwana wa Mulungu akuti ndizapanga bwanji chinthu chonyansa ichi chimene Yehova anakana, ndipo ndikachita chinthu chimenecho ndichimwira Yehova wakumwamba. Ana Mulungu mukafuna kugonjetsa chimo la chigololo, chimo la kugonana, yuzani ma standards ngati mene anzathu ushu anagwisa chita. Anaziwa Yosefe anaphunzitsidwa ali wang'ono kuti kugonana munthu ndi munthu amene si mkazi wako ndi chigololo. Ndi ananena kuti chinthu chonyansa ndipo chimakhala nyansa pamaso pa Yehova. Ndizapanga bwanji chinthu chonyansa ichi ndikuchimwira Yehova Mulungu wanga. Amayi ndi bambo Yosefe sanamuope kuti mayi anali bwana, sanamuope kuti anali ndi ndrama,
sana muope. Yosefe anangumuza point blank zapanga bwanji kuti ndikachimwire Yehova. Point number 8. Fundo number 8. Fundo number 8 ndikuti tawani. Point number 8 ndikuti chani? Tawa. Yosefe atamulungu. Yosefe mkazi wa Potifa atamukana. Mkazi uja adabwera kusamukira gwi. Iwetu ndigona. Akunkukira kuchipinda. Kanyamata kanango fegu, kanango masula chinkanjo ndikumusira ikoko kutawa wa utani. Atamulungu zinthu izi pena ndi bwino kutawa. Kunena kape kumba pamaso pa Yehova iweyo uzakhala udalisika. Yosefe zinamuthandiza pamene pake anatawa. Ukaona kuti sizikuoneka bwino ndi bwino kutawa. Mukakawerenga pa Genesis 39 verse 12 hakuti anamugwira iye ndi chovala chache nanena tabwera nane iwe ku bedi kuno undigone. Koma iye anamusira chovalacho manja mwake na tawa. Point number 8, tawa. Hallelujah. Nena nangasi anandikoka ndeni nakapanga bwanja anandikoka. Mulungu Yosefe anamukoka. Hallelujah. Koma anatawa. Ndikunena kuti choyamba mukazona mfundozi yoyamba ndikutawako usakhale pamalo andima. Fama khala awiri akukoka aditu. Usakhale malo uzione sisa nsikala aliyense azione sisa kuti ndili pamalo abwino nthawi yabwino potetezeka. Osadukalowa dala kukandima basi hayi anandikoka. Iwe kundima koma kapezeka kubaje. Iwe umena ukhale nyumba mwa bambo ako nthawi ino umakapezeka kunja ndi nyamata bwayi anandikoka. Stupid. Tawani ndipo wonesesani kuti muli pamalo abwino nthawi yabwino komanso nthawi yoyenera malo oyenerera. Ena tabwera kunsonkhano kuno ena atenga pano ali kusedi uko ndakakukoka kumene koko anandikoka. Uhule wako Atamulungu tawani komanso wonesesani kuti tipezeke malo abwino. Point number 9. Fundo number 9 ndikuti tiyeni amayi ndi abambo tipewe mabanja akutali. Halo Atamulungu. Tanena na amene wamphamvu ngati mukundimva amene Atamulungu. Hallelujah. Tiyeni tipewe pachizungu amati remote marriages, mabanja akutali. Wina ali ku Blantyre, wina ali ku Nzuzu. Tizingoyimbirana na mafoni, tizingoyenderana. Remote marriages. Tiyeni tapanga pewa amenewo kuti tisagwe mu muyeso wama wachilewere. Point number 10. Tipange bwanji kuti tipewe. Number 10 ndikuti usipereke manja mwa Mulungu. Usipereke manja mwa Mulungu. Ukazipereka manja mwa Mulungu sikuyendera. Amainda mambo atsikana athu anyamata athu. Pachizungu wina nana mawa nati cheap sex cost your integrity. Kuvulira uyu kumango chosa ulemu. Andi ulemu ukachoka suza bweranso ulemu komanso sungaza ukulenso. Atamulungu cheap sex kumuri wamvulira zimango kuchosera ulemu. Cheap sex zimachosera ulemu. Kuli bwino ifeyo tizipereke manja mwa Yesu. Ndifuna ndiyeneso mfundo zina. Nchifukwa chani ana athu atsikana ndi anyamata musamagonane musanalowe mbanja. Ndiloweso mbali imeneyo pang'ono. Fundo zina za anyamata ndasikana ndakamba ni general komanso ndifuna ndilowe nkati mwa anyamata ndasikana. Nchifukwa chani faena mazipopa ine Mulungu ananena kuti tiberekane tizaze mchenga ndi nyanja ngati mchenga wa kunyanja. Anati mchenga ndi nyanja uzachuluka anthu uzachulusa wekha ziko uzalizaza wekha. Ayi Atamulungu
nditu tikuyenera kukhala ifeyo ana ozindikira kuti tipange chani. Ambiri akukumana ndi masoka chifukwa chosaziwa tipange chani. Point number 1, chifukwa chani anyamata ndi asikana sakuyenera kugonana asanalowe m'banja. Point number 1 njakuti chifukwa Mulungu amalesa. Point number 1, nyamata ndi asikana sagonana asanalowe m'banja chifukwa Mulungu amalesa. Because God says so. For Mulungu amalesa amainda bambo kugonana usanalowe m'banja kumakhala ngati kutenga moyo wako kapena kutenga galimoto yako kumpasa Satana kuti akuyendesere. Ndi vuto la Satana ukampasa moyo wako kuti akuyendesere, mapeto pake amayamba yeyo unangomubwerekako umakenako amafuna zingoyendesabe yeyo moyo wako. Ata Mulungu osagonana musanalowe m'banja chifukwa chani? Mulungu amalesa. Kani chifukwa Mulungu amalesera ndi chani? Mulungu amalesa chifukwa kugonana ndi chinthu chochitika m'banja basi. Yehova anapereka kugonana. Yehova sanalese kugonana. Koma Yehova amafuna kuti uzigonana ndi mwamuna wako ndi mkazi wako. Ngati simunakwatirane nthawi yako sinakwana. Inu chilichonse chili nthawi. Tili nthawi yozala, tili nthawi yokolola, tili nthawi yososa. Chilichonse chili nthawi. Sungayambe ukolola pa nthawi yozala. Ndi ifeyo sitikuyena kugonana azikana ndi anyamata nthawi isanakwane. Point ina imene anyamata ndi asikana tisamagonane tisanawe m'banja ndiyakuti oivinizi wa m'banja asamatuluke mnyumba, ndiyakuti timatha kukatenga matenda. Ana ena abadwa ndi matenda, ana ena akufa ndi maezi chifukwa chani? Wina wake anapanga kusakhulupirika. Ata Mulungu timakatenga matenda kubweresa nyumba, timakatenga matenda tili asikana ndikuziwononga mthupi mwathu. Ikamaza fika nthawi yoti ufuna ukhale ndi mwana osakhala naye chifukwa chani? Unaziwononga. Ata Mulungu chitani chinthu choyenera pa nthawi yake. Sitikuyenda kumagonana ndi anthu tisanalowe m'banja chifukwa umatha kutenga matenda kubweresa m'banja wako, ukaopha mkazi wako, ukapha ana ako, kuzipha iwe mene ndidazi zanga mbirimbiri ali m'manda chifukwa cha nkhani ya kugonana. Ata Mulungu fundo ina fundo ina kuti anyamata ndi asikana tisamagonane chifukwa chakuopa bongo wathu, chakuopa kuzafananiza. Kuzopa kuzafananiza. Ubongo wathu Mulungu anaulenga kuti umasunga china chilichonse chimene takumana nacho. Ukagona ndi John, nde mlongo wako usunga zonse za John. Nde iwe ukamayenda mutu mumuziyenda za John. Nde ikazafika nthawi yoti ukwatiwa akwatira ndi James, iwe ukhala ndi James koma ukumbukira nda John. Ndiye kuti vuto limene makhalapo munthu amene wapanga zimene zozo banja lake silimazakhala. Amakhala ukumbukira be John, amazakhalabe akufuna be John. Ndiye ndi bwino tsikana ndi nyamata usagone ndi wina aliyense chifukwa mwamuna wako suzanjoya banja lako, suzanjoya banja lako uzakhala ukumbukira. Azimayi ambiri achita kusakhulupirika, abambo ambiri achita kusakhulupirika chifukwa amakumbukira mere. Ali ndi Janet koma ukumbukira mere. Ata Mulungu zimenezo zikusokoneza mabanja athu. Tione nkhani ina imene sikufunika tipange kugona kunja kwa banja lathu ndi chani? Chifukwa cha timimba tobwera usakuyembekezera. Ata Mulungu ana ambiri alephera maphunziro awo. Anthu ambiri akhala ndi ana kulibe abambo, kulibe fees. Ana ena anabadwa kwa makolo chifukwa cha ana anathamangira anadya mfulumira. Anthu ambiri akuvutika chifukwa cha kugonana usanalowe m'banja. Kuli bwino kudikira. Fundo ina imene tikuyenera kupewa chikololo tisanalowe m'banja ndiyakuti chikololo chimakhala pachizungu amati addictive. Chimakhala
umafuna kuti uzingopanga. Ukangoyamba umafuna kuti uzingopanga. Koma chinthu ndi chimo Mulungu akunena kuti yes achigololo sakalowa. Ndi ukangoziyamba chimakhala basi umafuna chimakhala addictive. Ngati mena makhala wosuta foja amangofuna ndisiteso ina. Chinthucho ndi addictive. Chimakhala nditu chimafuna kuti uzingopanga. Ndisi chinthu chabwino kuchiyamba. Kuli bwino mtsikana nyamata ngati sunalowe mbanja usapange zimenezo. Chifukwa onse achigololo sakalowa. Kanina wina ananena kuti pena ndi bwino chifukwa umakhala ngati ukumbera mkazi wako amene Yehova amanena kuti onse akuba kumoto, onse matambwali kumoto. Ukayamba kugona ndi mwamuna lero amene sazakhala mwamuna wako, wambera mwamuna wako, onse akuba kumoto. Atamuno ndifuna ndikuzeni anthu ambiri amene amayamba kugona na pano, ndifuna ndikuzeni ambiri samazala kwatirana. Ndipo zimakhala zinthu zongobweresa nkhawa, samakwatirana. Komanso ndifuna ndikuzeni china asikana, ngati uli ndi chibwenzi ndiye ufuna kuti usakhale naye banja mwamunayo, usalole kuti mugonane. Mukangogonana chances oti mukwatirane zimachoka, simukwatiranaso. Koma ngati mwamuna akuti iwe ndikugona, iwe ndi kuti ine zimene silibaka, akapita kunyumba amaganiza kuti kumakazi uja ni nyatwa, ndi amakhala ndi chikhulupiriro, ndi amakudalira. Koma azakusiye pakhomo akuyenda azaza kuti ndili mkazi pakhomo. Koma ukangovula muli pa chibwenzi, chikhulupiriro chimachoka, ndiponso chances kuti azakukwatire imachoka. Ndifuna ndikuzeni imapangisa kuti mabwenzi ambiri ate, komanso chikhulupiriro chimata. Inu ngati pali mwamuna amene amajoya ndi mwamuna amene wampeza mkazi wake asanagonepo ndi wina aliyense. Pachizungu amati virgin. Kumpeza mkazi asanagonepo ndi wina aliyense. Nthawi yakale akakupeza mkazi walowa mbanja ndi mwamuna wakuona unagonapo ndi wina, amatenga miyala amakugenda pompo. Ndifuna ndikuzeni taulo ngati kuli chinthu chopepa chimene mwamuna amanyadira nthawi napeza tukavirigotoaka namba ndinetu. Awa china kuchadira mwamuna kumamva shuga, kumamva kukoma. Mulungu ngati kuli chinthu chokoma, ngati nsikana sunagonepo ndi mwamuna, zisunge choncho. Ndi ulemerero umenewo, ndi golide ameneyo uzalandira ulemerero. Konse kumene mukundimva anatsikana athu, yembekezani, dikirani. Chinthu chimene wachiyembekeza nthawi yayitali ukazachipeza umachigwira ndi mtima wonse. Anayankhula Van Pennet Nancy anati when you wait ukadikirira for something, kwa chinthu china yake, and ukamachiyembekezera ndi chikamazabwera chimabwera with excitement, chimazakhala chinthu chapamwamba, ndi banja lako umazaligwira ndi mtima wonse. Koma ngati umavulirawe ulowe mbanja ngati chanchobe ukumbukira zijazo, ndesu ukhalanso mkazi woti banja umaligwira bwino. Chifukwa chani? Anayamba kugona ndi amuna asanalowe mbanja, anayamba kugona ndi akazi banja anasaliyemekeza. Chifukwa anayamba kumayenda adakali nyamata. Chifukwa mabanja ambiri salimba masiku ano. Ndipo ma studies anthu anapanga kafukufuku aonesa kuti anthu amene amagonana pa chibwenzi akakwatirana mabanja awo salimba. Ngati anayamba kugonana pa chibwenzi mabanja awo salimba. Kafukufuku waonesera zimenezo. Mulungu ngati sitinagonanepo tisakagonanepo. Kaya tikuyamba chibwenzi takwa mchibwenzi asikana zimenezo sisakapange zimenezo hayi. Chifukwa chani tisamagonane tisanalowe mbanja? Chifukwa chakuti tisakale ndi ana opanda abambo. Zimachitisa manyazi komanso zimabweresa masoka ndi zinthu zina. Inu nthawi zonse mwamuna amafuna atapeza mkazi amene wabwino. Mkazi samati nanenso ndipapeza mkazi wabwino. Kumfufuza yeye waponda koma afuna kukwatira mundipezere wabwinoto. Inu ndinu wabwino, mukuti wabwino, inu ndinu wabwino, simwaponda inu. Haleluya! Olo chitakhala chihule cha mtundu wanji koma chikafuna kukwatira chimafuna mwamuna wabwinoto.
inu nino abwino mwaponda ngati ata mulungu nifani kuseni mulungu wakumwamba sanga pange mistake katenga iweyo chinchinga chabe ndio usiti wabwina akakutengere viji na kupase mulungu sangalole iweyo chinchingawe mulungu akakutengeraso chinchinga chinzako mutane. Haleluya! Akakutenga chinchinga chinzako mutane osati kuti wabwino Yehova amayankha ndimene akufeyo tikuchitira zinthu zathu. Komanso anthu ambiri sakhala mabanja sakhala abwino chifukwa timakhala tasokonekera mabanja mwathu. Ata mulungu kumbukirani kuti moyo ndiwodula ndiye ena Maria naneso ndifuna ndipange experience naneso ndifuna experiment naneso ndione supanga experiment ndi moyo wako. Haleluya! Supanga experiment ndi moyo wako. You don't experiment ndi moyo wako. Ata mulungu osamapanga experiment kumbukirani moyo ndiwodula osamapanga experiment zinthu yayi. Komanso kumbukirani makumbukirani anga mbirimbiriwa kumbukirani kuti mulungu wakumwamba amakhululuka. Haleluya! Komanso kumbukirani kuti mulungu wakumwamba amapereka moyo wachiwiri. Haleluya! Ngati mukuvomereza muzindi yankha. Haleluya! Mulungu wathu pachizungu amati is a God of second chance. Ni mulungu wa moyo wachiwiri amakhululuka. Tinaphunzira pano dzulo mulungu amakhululuka. Kumbukira mulungu amakhululuka. Ni mulungu amapereka moyo winanso. Kumbukirani kuti ukamayendesa galimoto ndiye ukamayendesa ndiye kumbuyo kwako kukabwera zimagalimoto zina sungapange reverse chifukwa kumakhala kumbuyo kuli zimagalimoto zina. Kumbukirani musazilowese kunjira yolakwika chifukwa kuzachoka kuzavuta. Kumbukirani ata mulungu ndi wabwino. Komanso kumbukirani kuti simungasinthe mbiri yanu. Kumbukirani simungasinthe zimene zinachitika kale koma mukhoza kusintha zimene muchite kusogolo. Haleluya! Mwandimva inu? Mwandimva? Sungathe kusintha zimene unachita kale. Mazi akatayika ata sungathe kusintha zimene zinachitika kale koma ukhoza kusintha zimene zikubwera kusogolo. Haleluya! Ukhoza kupanga chisankho pa nsonkhano ono kuti chabwino zimene zinachitika koma kuyamba pano ndikupanga chisankho. Kumbukirani kuti Yehova mukhoza kukhala kuti inu si virgin mutaziwononga. Yehova akhoza kusinthani kukhala inuyo virginiso mwauzimu. Kumbukirani Yehova mulungu wathu muziziwa zimene ana mulungu kaya unalakwisa kaya wakhala kuyenda njira zosakhala bwino Yehova mulungu wathu akhoza kukusintha zamiso. Ata mulungu ndithu munthu ukakhala ndi chipyera chipyera chimakhala chikutikumbusa zimene takhala tikuchita mbuyomo. Ndithu sex kapena kugonana kumakhala ngati chipyera. Nanji kukabadwa tiyana nanji kukabwera matenda ndi imakhala kuti kukukumbusa zimene zimakhala ngati chipyera. Ukagonana ndi munthu chifukwa cha zosatira umakhala ngati watenga chipyera ukhala utavulala chilonda chimatha koma chipyera chimasalirabe. Amayi ndi abambo kugonana kumabweresa zipyera moyo mwathu kumabweresa kuwawa mtima. Ata mulungu tonse paziko lapansi tili nazo zipyera. Ine ndili nacho changa nagwa pa moto. Tonse tili nazo zipyera matupi mwathu ndi moyo mwathu. Tili nazo zipyera zina za moyo mwathu. Ata mulungu zipyera sizichokeratu iyashi. Zipyera zimakhalabe pompo koma nkhani yokoma nayi ndiyakuti zipyerazo sikuti zimawawabe iyayi. Zimakhala kuti zipyera zasala inde zasala
koma zipyerazo siziwawabe zimakhala kuti zangokhala. Haleluya. Kumbukira kuti chipyera sichimawawa koma chimangoonetsera kuti siku lina unavulalapo. Koma nkhani yabwino yakuti inde unavulala koma uli ndi chipyera, ndipo ndi chipyera chifukwa unapulumuka. Uzikhala kuti unafa sunakana ndi chipyera. Ndi chipyera inde chimawawa chimasonyeza kuti unavulalapo koma unapambana. Amainda bambo chipyera tili nazo, matenda akugonana tili nawo. Ena atikulephera kukhala ndi ana tili ndi zipyera. Ena tili ndi ana opanda abambo zipyera. Ena ana anthu analephera kuphunzira chifukwa kuthamangira kugonana zipyera. Mulungu moyo muli zipyera koma zipyera zimasonyezera khalidwe lako lakale. Sizisonyezera khalidwe lako lapano. Zimasonyeza kuti unali wodwala koma panopa unachira. Ndiye tikozokhala ndi zipyera migowi, tikozokhala ndi zinthu zovuta zimene zabwera moyo mwathu, koma lero pano chipyera chisatitayise nthawi chingosonyeza kuti ndinadwalapo komanso sindili nachoncho yayi ndili bwino tsopano. Mulungu zipyera sizikutanthauza kuti ukudwalaba. Zipyera zimangosonyezera kuti nkhondo unayipambana. Zimangosonyezera ndipo chipyera ndi chizindikiro kuti unali ndi chilonda koma chinapola. Siliso muchipyera. Inde napanga zigololo, inde nabereka mwana koma zinatha tsopano zinapola chifukwa cha Yesu. Ngati waluza zinthu zambiri moyo mwako koma ndifuna ndikuzeni Yesu watu anatipolesa. Chipyera chilipo inde nabereka mwana wopanda abambo, inde ndili ndi matenda, inde ananga alephera kuphunzira sukulu chifukwa naye nda mwansangasanga. Mulungu zimenezo chikuzoza kuti zinasokonekera koma panopa sikuti ndakalibe mchipyera yayi. Nchifukwa yake ndifuna ndikuzeni mazulu ana mainda mambo pali mkulu wina amene anakomedwa, amene anamenyedwa, natunduzidwa, navulazidwa koma ndikunena pano zilonda zinapola. Koma ndikunena pano zipyera manja mwake. Pali mkulu wina anavuluzidwa pofuna kupulumusa inu ndine, anagumana ndi ukali wa moto, misomali inakomedwa manja mwake. Mkulu wina koma pakali panopa sikudaliso ndi zilondazo. Pakali panopa ali zipyera manja mwake. Zipyera zimasonyeza kuti unagumana ndi mavuto yake, unagumana ndi moto wina, una ukali wina wake, unadwala koma zimasonyeza kuti unagonjesa. Amainda mambo kama werenga mbuku la Yesaya 49:15 verse 48 Bible likuti kodi nkazi angayiwale mwana wa babere pache. Nkazi angayiwale mwana wa babere pache. The Bible likuti inde awangayiwale mwana wa babere pawo. The Bible likuti Yesu akupita kuna pa verse 15 akuti inde awangayiwale koma ine Yesu singakuyiwale iwe migowi, na ine Yesu singakuyiwale iwe kulambi, na ine Yesu singakuyiwale iwe misofo, singakuyiwale iwe doa Maranatha, singakuyiwale iwe doa iwe Lilongwe Maranatha campus, singakuyiwale iwe Machinjiri campus Maranatha, singakuyiwale iwe Matindi campus, singakuyiwale iwe Kachere, singakuyiwale iwe Palombe Boma, singakuyiwale linonse amene mukumvera uthenga pano. Chifukwa nchimozi choka. Amaina mambo Yesu auti singakuyiwaleni chifukwa nchimozi choka. Chifukwa chakuti manja mwanga muli zipyera.
zipyera manja mwanga zimuli zipyera zimenezi ndinakumana nazo pamene nazabwera imfa ikubwera kwa iwe chifukwa Bible likuti mphoto ya uchimo ndi imfa. Iweyo umayenera uphedwe nyemayi, iwe umayenera uphedwe nsikana chifukwa mphoto ya uchimo ndi imfa. Koma ine nadumpha kuzawankha imfayo inandipweteka, imfa iyo inandiphwanya manja. Ine nafa kuti iwe ukhale ndi moyo mwana wanga. Manja mwangamu mwakumbidwa, sikuti mwalembedwa yako mwakumbidwa, mwazokotedwa zina lako lili mmanja mwanga. Mayinda mambo wina aliyense pano Yesu Kristo akuyankhula. Tamuganizirani Yesu ali pa Gologota usiku ucha ndi amapemphera Yesu Kristo, amapemphera Yehova mwakhululukire. Amene amamukhomatu, amene amamukhomatu amapemphera mwakhululukire. Ngati anawapempherera amene anamukhoma kuli bwanji iweyo? Bible likuti tonse tikazapita kumwamba. Akuyankhula Paulo akuti ena inde tili nazo zipyera, ndakuwuza ndine changa ndili nacho hapa tabuluko. Ndi Bible likuti tikazapita kumwamba zipyera zonse zizata tizasandulika mukuthwani makwadiso. Matupi athu enafe, maso athu sitimaona bwinobwino, tili ndi zipyera. Ena chifukwa cha mashinguzi ndi zina zotero, tikazangofika siku lobwera Yesu Kristo zipyerazo zizachoka. Mayinda bambo tizasandulika. Kaya ndife odwala chani, kaya matenda nakudya bwanji, unapita mafupa ukaoka, koma Yesu akamazabwera ngati uli mmanja mwa Yesu Kristo uzasandulika. Bible likumapitiliza mayinda bambo. Koma pali munthu mmodzi yekha, Yesu Kristo amene mabala ache sazachoka. Mabala Yesu Kristo sazachoka. Chifukwa chana mayinda bambo sazachoka, chifukwa ndi chizindikiro choti ino ndine tidzakumbukira kuti mabala amenewa anandigulira ife mtendere. Mayinda bambo nyamata wina kansikana kena ndifani malize kansikana kena kanali nyumba ndi nyumba inagwira moto. Itagwira moto nyumba icha, kamwana kanapezeka kali mwamba mwa upstairs, moto wagwira pansi ponse. Ndi anthu anabwera, iwe dumpha bwera migowi dumpha. Abwera nsuka mene zikulu kupita kumapeto, abwera nsuka. Prayed but softly. Ansuka abwera lumpha migowi. Prayed but softly. Ansuka abwera akuti iwe dumpha iwe sizili bwino dumpha migowi, dumpha Malawi. Ndika mwana kanali mwamba, amayi ali kuntchito, abambo ali kuntchito, maneighbors aona maneighbors amachonderera dumpha. Janet dumpha kajeni ndikamakanga kafaka dumpha kakayangana kamabwerera softly. Kajeni ndikamakanga ndikadumphe koma kakayangana kamabwerera ka Janet dumpha. Aneba iwe kundiziwa ine ndine bwenzi wa bakolo wako dumpha Janet akakanga takudumphe amabwera. Nyumba ikuyaka moto ukukwera. Ndi anthu alayimbira phone bambo ake, dadi tamangani. Janet ali mwamba, moto watakali pansi kuyamba kulowa floor imene Janet ali. Dadi tamangani, dadi anatamanga, dadi akufika. Janet, hey dadi, mwana wanga ndabwera, mwana wanga lumpha. Mwana wanga lumpha, ukakhala menemo upyera momo. Janet anadabwa akhala kumwitana Janet, koma Janet sanadumphe. Koma Janet wangomva mawu abambo ake, nazindikira this is dad. Naona ndi bambodi nthawi yomweyo Janet anaziponya
ndanaziponya straight pali adati ndakafikira mmanja mwa adati onse ndikugwa pansi. Janet ndikuzuka, mwana wanga zikomo wamvera mawu anga. Amayi ndabambo Janet anamva mawu anthu ambirimbiri koma sanavomere. Koma Janet atamvera mawu abambo ache atamvera mawu abambo ache anaona kuti palibenso kuchedwa, palibenso kuchedwa. Adati anga ndi amenewa sangati na mizi adati migowi ndi mawu anje amene ukumvera. Umamvera mawu andani? Pali mawu ambirimbiri amene ukumva mmutu mwako. Ena mabizinesi sakuyenda ni mawu ena amene ukumva amenewo. Pali mawu ena mabizinesi mabanja sakuyenda ni mawu ena amenewo. Koma madzulo ano Yesu akunena kuti mwana wanga ndatumiza utumiki anga pa migowi, ndatumiza utumiki uwu pa mzati angaliba centers mukuoneramo. Ndatumiza mawu anga. Mwana wanga pulumuka. Umvera mawu andani nyamata? Umvera mawu a dziko lapansi. Sa dziko lapansi amayi ndabambo nza nthawi yochepa. Koma Yesu akunena kuti mwana wanga madzulo ano pulumuka. Yesu akuti uzandisatira madzulo ano ndifuna ndiyitanirenso amene akuti na madzulo ano ndifuna nimsatire Yesu Kristu. Kuli mawu ambirimbiri chifukwa Yesu akuti taona ndayima pakhomo la mtima wako ndikugogona. Mmene ndikulalira chonchi ngati ukumva Yesu akukuyankhula mu mtima mwako uziwe kuti Yesu akugogona. Mwana wanga segula ndikuthandize. Sukwanisa wekha kusiya chigololo. Sukwanisa. Wina anayankhula mawu Paulo akuti ndikalapa mawu ndimakapezeka ndikupangaso ziti. Alo? Mawu ndimakapezeka ndikupangaso ziti. Zomwezi. Wekha sukwanisa. Yesu ati mwana wanga mazlana. Sungaime mwana wanga. Ngati ufuna ndisogole moyo wako. Mazulo ano ngati lili pemphero lano loti Yesu Kristu asogole moyo wanga. Imani pamene mwakhala mozichepesa ndi mapazi anu ndi mtima wanu wonse. Imani kaya mukuli kunyumba mukumva imani ndifati pemphere pano amene akuti ndikufuna Yesu Kristu ayankhule ndi mtima wanga. Imani osayang'ana nzako, iweyo ndi Yesu wako. Ata Mulungu panafunsidwa zulo kuti pakubwera ubatizo. Ena mmakhala ubatizo kumapezeka osabatizidwa. Wiki ino ikidwa ubatizo onse amene amangoderera. Kusabatizidwa kucha ndi kuderera. Ata Mulungu Bible kuti yense amene azakhulupirira nabatizidwa azapulumutsidwa. Panayikidwa manambala apa. Mawu asutikanso. Ngati simukulephera kulembesa mungotenga nambalayo tikanso pamapeto apapa ayikanso. Tikanso tatengeni computer muikeso manambala aja. Kuti ana Mulungu Yesu Kristu achite nawo. Ana Mulungu moyo uli m'manja mwanu. Mukuyenda kupanga chisankho chenicheni. Moyo uli m'manja mwanu. Tiikeso manambala aja. Kuti amene sakathe kulembesa uli patali mungotenga manambala awo mutiimbire foni. Ubatizo ulipo. Yesu akuti mwana wanga pulumuka. Uli ndi mavuto ambiri nde koma ine ndikuti izi siye zimenezo bwera kwa ine. Iweyo ikupangeza ine ndipangeza iwe. Madzulo ano ndikufuna ndifunseso amene akuti ine ubatizo umenewo ndikufuna ndikabatize nawo mwe. Munguyimika dzanja lanu lamanja pamene ndikufuna ndipemphere. Ndikuona manja ambuya udaliseni lembesani. Tikhala ndi ubatizo wambiri anthu akuchoka madera osiyanasiyana tizakhala ndi ubatizo waukulu kwambiri. Tiseke maso kuti tipemphere. Mulungu wathu wokonda wokhala kumwamba, ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa muli pakati pathu. Yesu Kristu bwerani tsopano. Mmene tikuchoka malo ano Yesu Kristu tisowa mphamvu yanu, tisowa ukulu wanu, tisowa nzeru zanu kuti tikayende nawo bwanji moyo. Taphunzira Yesu Kristu kuti tchimo la chigololo ifeyo tingofuna titenge njira zimene mukufuna. Tisamakhale malo oyipa oti tikhoza kupangana zoyipa, tizipewa zinthu zonyansa, komanso ngakhale tinalakwisa m'mbuyomu Yehova timutithandiza. Mufuna mutithandize
tikuyamba pano kupita kusogolo tiyende bwinobwino tisagweso mayesero achigololo tikhale ngati Yosefe chifukwa inu mmadana nalo tchimo limene Yosefe anayankhula ndichita bwanji chonyasa ichi mukatithandize nafenso tikayankhule mawu amenewo chifukwa cha zina loti Yesu tapemphera amen. Titokoze kwambiri chifukwa cha uthenganso wamphamvu umene tinali nawo lero kuti tazindikira kunena kuti kukhala ndi chipyera ndi saini yonena kuti unapambana kapena kuti unagonjetsa za mavuto amene unali nawo. Uthenga wabwino kuchokera kwa Dr. Ernest Kawonga. Timangofuna tinene kuti pali maina kapena kuti pali manambala amene alipo kwa anzathu amene mukutimvera konse kumene muli. Inunso mwina mwapanga chisankho choti mfuna mbatizidwe, manambala ake ndosavuta, tayimbani manambala ngati awa 083 410 776 083 410 776 ndipo muyankhula ndine, koma ndipemphe kuti tingoyankhulana nkhani ya ubatizo. Ndikafika pamenepo Mulungu akusogolereni nonse pamene tikhale tikupitirira ndi zinganzo zathu msiku la mawa. Apa ndipereke m'manja mwa mzanga uyu pamene akhale akuseka sonkhano meneyo. Zikomo kwambiri pamene ponso ndi pamapeto pa kulutsa kwathu kwa mawu kuchokera ku Phalombe ku Migowi kumene anzathu ampingo wa Seventh Day Adventist akuchita mapemphero amenewa amene akumakhala ayamba ndithu la Mulungu akamaliza loyeruka limene likubwerali. Ndi mapemphero amenewa chimene chikuchitika nchonena kuti akumabwera tsiku ndi tsiku pano, ifenso tikumabwera pakanema pano nthawi ikakwana 6 koloko thereabout kumakafika ndithu cha nthawi ino, ndipo zambiri zimene zikumalalikidwa pano zikuthandiza moyo wa uzimu, moyo wa business, komanso moyo umene anthu angathe kukhala nkumaona kuti kodi moyo wathu kuti uyende bwino tingamatani. So tsiku la lero Dr. Evangelist Ernest Kawonga anakhazikika kwambiri pa nkhani yokhuza kugonana, ndipo athandizira kwambiri makamaka tikayang'ana nkhani yokhuza mwina kugonana pakati pa chinyamata, komanso anakambapo nkhani yokhuza kugonana pakati pa anthu amene ali mabanja, mwina kuchita mchitidwe wozemba. Nkhani ngati imeneyo ndimene anakhazikikawo kwambiri, ndipo chakumapetoku nkumenenso analowa kwambiri mawu ozama a m'Baibulo zimene ine ndili ndi chikhulupiriro kuti inu mwathandizika, mwapindula. Kuchokera kwa anzathu amene tinabwera nawo kuno, tinali ndi Andrew Mandala camera 1, tinali ndi Chawanangwa Andrew Mandala camera 1, Chawanangwa Kamanga camera 2, tinalinso ndi engineer Samson Kaitsire, komanso tinali ndi Mr. Kaipa Sanderson Kaipa amene atiyendetsa kubwera kuno, komanso sayiwala kuti ku main broadcasting house tinali ndi Benaik Gomani. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya. Kufikiranso mawa pamene tibwere pano kuti mapemphero amenewa apitirire, tithokoze kwambiri na amene mmaonera mzati, ena mmaoneranso Angaliba, komanso ma platform onse amaranatha mmene anafotokozera Dr. Kawonga. Tinene kuti mwakoma nonse, chauta kudalitseni. Zikomo kwambiri.